Austatud kolleegid, täna meil on eelviimane vestlus sellest kirjandusest või sellest kultuurist, mida tavaliselt nimetakse vana vene, aga mis sisuliselt on keskaegne Ukraina kultuur ja selle kultuuri kirjutised. Nii et tegemist on Moskva poolt sellise nähtusega, mida praegu nimetakse kultuuriline omistamine, cultural appropriation, mis on tegelikult väga vana nähtus. Sellest kultuurilist omistamisest me räägime pikemalt veel järgmisest semestril, aga praegu on meil siis eelviimane vestlus sellest Kiievi vene kultuurist või Kiievi russi kultuurist. Me oleme rääkinud kroonikatest, ageograafilistest kirjutistest, pühakute lugudest. Oleme rääkinud õigusnormidest ja võib-olla kõige tähtsamast eepilisest teosest, lugu Vürst Igori retkest. Ja meil jäi käsitlemata üks oluline teema, mis puudutab aja- ja ruumimudeleid selles kultuuris. Kuid sellest ma tahan rääkida jällegi järgmises semestris, kui me vastandame Moskvat ja Kiievit. Aga täna ma tahan rääkida filosoofiast ja teadusest. Tavaliselt sellisel juhul pannakse nii filosoofia kui teadus jutumärkidesse, aga tolle inimesed ei teadnud, et neid tuleb panna jutumärkidesse ja rääkisid lihtsalt filosoofiast ja teadmistest. Nii, need on meie allikad. Filosoofia kohta on olla tähtsam allikas, Bčeva, või vene keeles on Bčeva, või vana, ütleme, vene, kirikuslaavi keele vene variantis oli Bčeva, rohkem Ukraina pärane on Bčeva, ja praegu mesilane on Bžova. Nii, see on mesilane. Mesilane ei ole putukasega lind, vaid raamat, kus on kogutud tarkuse, erinevad tarkused. See on üks võib-olla põhiline allikas, kust Kiievi vene inimene sai teada erinevatest filosoofidest. Siis oli, mis puutab aga teadust, siis need on järgmised allikad. Ma ei oska eesti keelda hästi tõlkida Šestadnev, Eksameron. See on, nagu peaks moodustama omadussõna sõnadest kuus päeva, kuus päevik või midagi sellist. Selge, millest jutt on. Jumal lõi universumi kuuel päeva jooksul. Nii siis, esimene päev, siis kosmoloogia, kuues päev inimene ja kõik, mis mahub selle vahele. See on selline keskaegne entsüklopeedia. See ei ole üldse spetsiifiline tekst Kiievi kirjutiste jaoks. Kõik need tekstid on tõlketekstid.
aga nad olid üsna populaarsed tolle aja kultuuris. Ja see kuus päeva, see oli entsüklopeedia. Nagu te teate, kui me koostame mingist universaalset teadmikku, siis alati tekib probleem, kuidas järjestada neid teadmisi. Variante on erinevaid seal. Süstemaatiline. Või siis, ütleme selle Dewey kümnissüsteemi järgi klassifitseerime, mis on suvaline. Või ütleme peaaegu suvaline. Või siis täiesti suvaline tähestiku järjekorras. Kõik asjad. Aga siin nad on loomisjärjekorras. Mida esimesena lõid, seda esimesena käsitleme. Kuus päeva. Seitsmes päev Jumal puhkab, seda me ei puuduta. Siis füsioloog oli ka väga populaarne kogumik, mis rääkis põhiliselt floorast ja faunast. Loodusteadus. Ja olid ka bestiaariumid, aga bestiaariumid on tavaliselt lühendatud füsioloogid. No. Nii. Nüüd räägime natukene filosoofiast. Filosoofia vana Kiivi-Vene kultuuris tähendas kahte erinevat asja. Võigemini see või asi võiks olla üks ja sama, aga suhtumine oli erinev. Enam levinud variant on see, et filosoofia on tarkus. Ja mesilane, see pšova, onigi erinevate tarkuste või aforismide kogumik. Suures üks kõikele. Selline kahetine suhtumine filosoofiasse on tulnud Bütsantsist. Me oleme rääkinud sellest, et see Kiievi vene kultuur koosnes põhiliselt kolmest või ilgemini seal oli kolm põhilist allikat, põhilist lähted. Üks, mida võib olla kõige raskem on rekonstrueerida, on kohalik idaslaavi traditsioon. Kuna kõik tekstid selle kohta on hilisemad ja kristlikud. Teine selline lähte on Skandinaavia. Paremini dokumenteeritud vikingite kultuur. Ja kolmas on Bütsantsi mõjud ja kristlus. Meil oli juttu ka sellest, et Bütsants, enne seda, mis asi see Kiievi vene siis oli? Mis riik ja kelle riik see oli? Ja arvamust on täpselt kolm. Üks, mida me loeme kroonikast, see on see ruske zemlja, vene maa. Ja kus ta tuli? Ja ta tuli paljanedast. Aga termin ise, see rus tuli Skandinaaviast. Ja selles mõttes selle riigi riikliku moodustesse nimi Rus on sarnaneb umbes sellega, nagu on Prantsusmaal Normandia. Normaanid vallutasid ja nimetasid Normandias. Nii ka siin rusid, skandinaavlased, tulid ja nende järgi see maa hakkas nimetama rusiks. Ja siis loomulikult kogu võim oli Rüriki ja tema sõdalaste ja sugulaste, ta olid alguses kümneid, hiljem sadu
Nende käes, see oli siis Russidema. Aga kui me loeme Bizantsi allikaid, siis näiteks Konstantinos Porfyrogenetsus, Porfyris sündinud Konstantinos, impeeriumi valitsemisest. Ta käsitleb seda maad kui, ütleme, Bizantsi perifeeriat või igatahes sellises mõjusfääris. Aga ja sellel olid kindlad alused. Kogu kristlik kultuur tuli Bizantsist. Ja enne kõik see kirjakultuur. Aga vot selle impeeriumi valitsemisel Bizantsi seisukohalt on rekonstrueeritav selline mudel, et nad tahtsid sellest Russist teha ideaalse kristliku riiki. Bizants ei ole ideaalne kristlik riik. Mis sest, et seal on patriarh ja Basileus, kes on kristlane. Aga me teame, et meie Bizants on patust üle uputatud. Ja üks oluline patuallikas on paganlik traditsioon. Kogu see kreeka ja roomlaste, nagu Bizantsi elanik olid roomlased, romeerid. See paganlik traditsioon. Ja sellepärast nad väga jälgisid seda, et sinna Kiievisse ei sattunud paganlikud tekstid. Kaasarvatud paganlikud filosoofide tekstid. Ja no, selline suhtumine filosoofiasse oli juba Püha Augustinusul, kes väitis, et kõike nende paganate tarkused on jälkus. Ja et võrreldes Kristusega see on lollus. Nii, võt, siit tuleb ka selline kahetine suhtumine. Ühelt poolt tarkus. Äkül, tulevad ikkagi Bizantsi tekstid. Need on filtreeritud küll, filosoofid ise ei tule, aga tulevad need tekstid, kus on filosoofid mainitud. Ja filosoofid on mainitud positiivses kontekstis. No võt, siin tarkus. Kuula, mida räägib Demokriit, kirjutatud üsna metsikult, esimene filosoof. Nii, selline aru saab filosoof, et filosoofi algab Demokriitusest. Vürstil on vaja kõikidest ajalistest asjadest olla tark. Aga vaenlase vastu tugevust ja mehisust ja vaprust, aga oma sõjaväe vastu armastust ja südamlik tervitust. Ma ei tea, kus Demokriitusel sellised tarkused on kirja pandud. Epikuur oli kunagi filosof Hellenidler. Väga aus oli nende hulgas. Ja sellepärast need, kes lähtuvad tema õpetusest, nimetakse epikureolastaks. Nii. Aga samas, ütleme, kohtame ka sellist augustiinuslikku käsitlust. Kõige teravamalt, võib-olla kõige kujundlikumalt seda väljendas vanem preester Avakum juba märksa hiljem. Aga selliseid asju me kohtame ka vanemates tekstides. Et Platon ja Pythagoras, Aristoteles ja Diogenes. Tegelikult tal on üsna palju, see nimekiri palju pikem ja suur osa nendest, keda ta nimetab, ma üldse ei ole kuulnudki. Kõik nad olid tarkad. Kõik nad olid tarkad ja põrgusse läksid. Vot see, kus juures ta ütleb seda riimitult. Всі мудрі бша і в ад угодиша. No üldiselt see ei ole üksnes, ütleme, mingisugune arrogantse vanempreestri arvamus. Tegelikult see arrogantne vanempreestri oli üsna hästi haritud oma jaoks.
aga selline arusaam, et tarkus seisneb ignorantsuses, selline arusaam me kohtame ka Lääne-Euroopas, kus juures eriti tihti renessansi ajal õpetatud ignorantsusest. No, see on arusaam filosoofiast. Kuid on ka tihti filosoofia on igasugune tarkus. Seda tsitaati ma täna ei leidnud, aga tsitaat umbes selline, et seal tõlgitud tekst kreeka keelest ja seal tõlkija või ümberkirjutaja kirjutab, et siin ellinlik filosoof kasutab värse. Aga kasutab seal värse kui erilise filosoofia mooduse. Aga meie lihtsad inimesed, ütleme lihtsalt. Nii. Maxim Ostropolis, kes Venemaal oli tuntud Maxim Kreeklase nimel, väga kurva saatusega inimene, vangistatud, pagendatud kaugesse kloostrisse ja hiljem pühaks nimetatud. Nii, see on juba tegelikult Moskva periood, aga siiski see tsitaat on väga iseloomulik. Tema oli haritud inimene, tuli Venemaale juba Moskvasse parandama käsikirju, sellest läks vangi, käsikirju ei tohi parandada. Ta kutsuti parandama käsikirju, kui ta hakkas käsikirju parandama, siis pani teda vangi. Et mis asi see olgu, meie esivanemad siis palvetasid valesti. Ei saa. Nii. No võt, sellegi poolest tema väga peeti lugu. Ja siis ta enne surma, ta oli mures, et tulevad, aga saad aru, türklased on Bütsantsi vallutamas ja filosoofid jooksevad sealt laiali enne kõike Balkani maadesse, aga ka Moskoviasse. Ja ütleb, et tuleb palju sulisid. Ütlevad, et nad on õppinud kõike teaduse ja kunsti, aga ei ole. Ja siis ta enne surma kirjutab sellise märgukirja, A prišeltsih filosofih. Ma teid lõikin seda, kus sisse rannanud filosoofidest, aga tegelikult peaks olema nagu tulnukatest filosoofidest, prišeltse, kuskilt nad on tulnud. Nii, ja kuidas ära tunda siis õige filosoof valest? Õiglus nõuab, et teile, mu isandad, jäetaks paar rida, mille olen kirjutatud kreeka viisil, mis on piisavad, et panna proovile kõik, kes uhkeldavad, et nad on filosoofid. Kui keegi tuleb teie juurde pärast minu surma, kirikuslaavi keeles on väga poeetiliselt, ta ütleb seda oma surmast, siis kui ta suudab teile need read minu tõlke järgi tõlkida, need read on kreeka keeles, kui ta suudab tõlkida nii nagu siin, siis usku teda, kui head ja kogenud, kui ta ei suuda täielikult minu tõlke järgi tõlkida, siis järgi uskuge teda, isegi kui ta uhkustaks tuhat korda ja küsige temalt kõigepealt, millises mõõdus, tähem värsi mõõdus, need read koostatud on. Ja kui ta ütleb, et eepilises, ma täpsustan, see tähendab heksameetri, ja eleegilises, see tähendab pentameetris, siis ta on õige. Küsige temalt uuesti, mitu jalga igas mõõdus on. Ja kui ta vastab, et eepilisel mõõdul on kuus jalga ja eleegilisel viis, eleegial viis jalga, siis ärge kahtlustage, et ta on väga hea ja võtke teda vastu armastuse ja autundega. Nii siis, kes on filosoof, kes oskab värsi mõõtu määrata? Esiteks oskab kreeka keelt ja teiseks oskab värsi mõõtu määrata.
Kuidagi valesti mul läks nüüd. Küll. Teeme siis nii, selles järjekorras nagu on. Mesilane. Melissa. Bučeva või Bučeva. Sellele omistakse kaks autorit. Esimene on Maximus tunnustaja, usutunnustaja, ja teine on Antonios Melissa. No, ei maksa mõelda, et Melissa oli ta perekonna nimi. Melissaks nimetati selle kogumiku järgi, mida ta koostas. Või siis Melissa Antonios. See oli, no arvatakse, et see Antonios suurel määral kasutas seda vanemat teksti. Ja juba 12. sajandil seda tõlgiti mitmesse keelde. Ja selle Kiievi vene territooriumil oli kolm varianti. See, mida nimetakse tavaliselt vanavene, see tähendab, et see on kirikuslaavi vanavene variant. Serbia ja Bulgaaria on kirikuslaavi keele, Serbia ja Bulgaaria variantid. Vastavalt sellel, kui palju seal neid serbisme ja bulgarisme on. Aga oli hiljem ka neljas variant, valõni keeles. Seda on väga oluline meil märkida, pidas silmas järgnevad meie süžeed, mis juhtus Kiievi kultuuriga, mida Venema ei adapteerinud. Valõn on Nordvest on loode, jah? Jah. Loode, Kiievi, need on vene loode osa. Ja see osa sattus Lääne-Euroopa kultuurisfääri. Ja selle mesilase, see mesilane ei olnud tõlgitud Byzantsi traditsioonist, ütleme, kreeka keelest, vaid ladina keelest. Konrad Gessneri variantist, kus juures Konrad Gessneri variant on palju laiem ja palju teaduslik. Konrad Gessner oli väljapaistav Šveitsi humanist, loodusteadlane, aga ka filoloog ja arst. Nii et see variant on kõige täielikum. Nii siis, kuidas see mesilane näeb välja? Need on afarismid erinevatelt autoritelt. Tavaliselt see autor on siin ka joonistatud. See on, kui tahate teada, Diogenes siin. Ja nii, siin teisel poolt see on Platon. Ja see on, ma ei näe, kes see on Apollonius, keegi. Väiksed afarismid juppidena pandud. Enamasti nad on väga vaba ümberjutustus. Pealegi, et saadar on Byzantsi autor, jutustab ümber kreeka, antiikreeka filosofe, siis seda tõlgitakse ja mis omakorda muutub. Ja pealegi on paljudes koopiad. 12. sajandi koopiad ei ole säilinud. See on 17. sajandi väga ilusas käsikirjas koopia. Siin on
Huvitav, et enamasti Kreeka filosoofidele pandi imelikke mütse pähe. Nii. Võib-olla kõige olulisem filosoof, keda Venemaal või Kiiv-Venes tundsid, oli Konstantinos. See oli see sama Konstantinos, kes oli muukana Kirillos ja kes koos oma venna Mefodiusega lõi kirillitsad ja tõlkis, no üldse lõi kirikuslaavi keele. Ja, nii, ja tema, see on agiograafia, see on tema pühaku elulugu. Et ta oli juba lapsena erakordselt andekas, õmpis Konstantinoopoli parimate õpetajate juures filosoofiat, dialektikat, geomeetriat, aritmeetikat, retoorikat, astronoomiat ja erinevaid keeli. Ta oli eriti andekas keelte peale. No, juba see, et kuidas ta lõi kirikuslaavi keelt, see on täiesti geniaalne. Täiesti geniaalne tehiskeel. Ütleme, võrreldes Esperantoga ta on paremini tehtud lingvistiliselt. No võt, tema kohta oli üldse sellist legendaars, palju legende. No, üks on selline tüüpiline legend, kuidas mingi valitseja valib usku. Hiljem me teame, kuidas valis usku Vladimir, kellest sai püha. Tuli tema juurde juudid, moslemid ja katoliiklased ja õigeusk ortodoksid Bütsantsist. Ja kuidas Bütsantsi teoloog võitis kõike oma oponente. Aga see, siin on üks huvitav episood selle poolest, kuidas Konstantinos kaotas vaidluse. Ta elus on mitmes dispuudis osalenud ja alati võitnud. Teisi kristlasi, seal hereetikuid, aga siin ta kaotas. Ta läks Kasariasse, Kasari kaganaati ja see kagan valis usku oma kasaride riigile. Ja usku ta valis kolmest. Islami, judaismi ja kristluse vahel. Aga juudi rabi, kes osales selles disputsioonis, oli kaval. Seda ma kõik räägin, ma ei tea, kuidas tegelikult oli üldse, kuidas see asi käis, aga me teame tulemust, et valiti judaismi kasaarid. Aga valiti kavalusega. Juudi rabi kõigepealt pani omavahel vaidlema kristlast ja moslemi ja kuidas nad seal materdasid teine teist. Ja siis, kui nad lõpetasid, ta ütles, no vaata, kuidas nad omavahel inetult vaidlevad. Ja arvatavasti see, mida iga üks ütleb teise kohta, see vastab tõele. Aga võt, judaism on hoopis midagi muud. Ja siis see kagan valiski judaismi. See on huvitav sellepärast, et tavaliselt sellised episoodi, kus püha kaotab mingisuguse vaidluse. Seda ei kajastata, aga siin see oli. Pärast keeltega seoses veel üks episood. Nii siis. Pärast kooli lõpetamist teda ordineeriti lugejaks. Lugejaks kirikus. Ja ta asus, kirik oli Püha Sofia katedraal, suurim kirik, suurim kristlik kirik üldse. Ja
Selta, ta sai hartofilaksiks, mis on väga kõrgamet. See on raamatukogu hoidja Püha Sofia katedraalis ja nagu ütlevad tänapäeva kommentaar, seda võib võrrelda praeguse akadeemiku staatusega. Aga Konstantinos ei tahtnud mingisugust säravat karjääri ja üldse talle see pealinna elu ei meeldinud ja läks väikesse kloostrisse Mustamere äärde ja oli selle remiit. Aga teda vägisi, poolvägisi toodi tagasi Konstantinoopolis ja määrati filosoofiat õpetama Konstantinoopoli ülikoolis ja sellest ajast saadik teda hakati nimetama Konstantinos filosoof. Aga tegelikult, või ei tea, tegelikult, mõned allikud ütlevad, et varem. No. Mitte see. Ja. Ta juba sündis filosoofina. Et tema isa elas koos oma naisega, sünnitas 7 last, kellest noorim 7. Oli Konstantinos filosoof. Nii et sündis 7. Oli meie mentori õpetaja. Tuleme selle slaidi juurde natuke vähe pärast tagasi. Nii, võt, seoses selle vaidlusega Hasaaride juures on väga kummaline episood samas hagiograafias. Et säält ta sai evangeeliumi kirikus lausi evangelia. Miks ta evangelia on? Sellepärast, et kreeka keeles on kaks gammat, aga see loetakse evangelia. Nii, evangelia. Tegelikult siin on kirikuslaavi keeles päris huvitav see. Angelos kahe gammaga on annud kirikuslaavi keeles kaks sõna. Angel, angelos, ja agel, nagu translitereeritud. Angel on ingel, aga agel on langenud ingel, satana ingel. Nii siis leidis ta seal evangeeliumi ja psaltri vene kirjal. See on väga huvitav. Enne veel, kui ta kirikuslaavi tähestiku ja keele mõtles välja, ta kuskil nägi seda vene kirjas evangeeliumi ja psaltri. No, praegune konsensus on see, et see on viga. Et jut ei saa olla vene, ruskimi pismene, vaid süüria. Tähendab, süüriakeelne evangeelium tollal ajal ja psalter olid olemas. Ja ilmselt ta nendega siis neid nägi seal Kasaaride juures. Nii, sellest ei taha pikemalt rääkida. Nii. Kuidugi. Nüüd tema mentor, kelle juures lapsena Konstantinos elas, sellel oli logateedi amet, mis on enam vähem kansler Byzantsi süsteemis, aga logateete oli mitu.
Nii. Ja siis selle kateed küsib sellel väiksel poisi käest. Filosoof. Kas ma tahaksin teada, kas ma saaksin teada, mis on filosoofia? Küsib see mees oma selle kasvandikus. Ja ta, seda Konstantinus, vastas oma osava mõistusega kohe. Jumalike ja inimlikide asjade tundmine, nii palju kui inimene suudab Jumalale, kes ta lõi läheneda, mis õpetab inimest oma tegudega olema tema kujutise ja sarnane. Tema kujuline ja sarnane. Niimoodi kohe pruhti ütles välja sellise definitsiooni. Definitsioon on eklektiline ja sarnaseid asju me kohtame tolle ajal. Siin on eristakse kolm allikat. Ameerika, tähendab Ukraina päritolu, Ameerika püsantoloog Igor Ševčenko toob välja kolm allikat. Esiteks stoast, stoitsism. Jumalike ja inimlike asjade tundmine. See on filosoofia. Platonlik. Ütleme, mitte Platoni enda, aga platonistliku traditsiooni, enne kõige neoplatonistlik. Et filosoofia on lähenemine Jumalale. Ja siia on lisatud piiblilugu, et inimese loomine Jumala kuju ja sarnasuse järgi. Nii siis, kuna filosofeem on siin selline, kuna inimene on loodud Jumala kuju ja sarnasuse järgi, võib ta saada teada jumalike ja inimeste ja inimlikede asju. Ja selle läbi ta läheneb Jumalale. Nii, aga seda võtta see väike poiss siis kohe ütles. Nüüd lähme filosoofiast loodusteadusse. Kuus päeva, see šestadnev, eksisteeris Venemaal Vene selles Kiiv-Vene kultuuris kolmes variantis. Võigemini kahes. Kolmas, mis on võib-olla kõige huvitavam, sellest ma jätan natukse hiljem. Nii siis püha Vasili Suure, kuus päeva, see on kõige vanem, Vasili Suur, suur Bütsantsi pühak. Siis õigemini selle täpsem pealkiri oleks Vestlused kuuest päevast. Siis Bulgaaria eksarhi Johannese kuus päeva, see oli kõige populaarsem Venemaal. Ja siis Georgi Pisidast linna, Georgias, kes elas Pisida linnast, kuus päeva. See oli tõlgitud 14. sajandil, aga ta oli väga vähe populaarne, kuni 19. sajandil teda avastati ja avaldati. Sellest ma tahan rääkida hiljem. Nii siis, võt, see on tavaliselt, need kuus päeva algab sellise ikonograafiaga kõik universumi loodud. Nii, ja nüüd vaatame mõned loomad, kes seal siis universumis elavad. No selle miniatüüri peal, ma ütlen kohe ette, et enamus miniatüüri, mida ma kasutan, on hilisemad. Aga tekstid on samad. Aga see on üsna arhailine. Nii siis, sellised loomad nagu. No mis me teeme? Et, no, ma ei tea, kui palju te siin näete, aga see näeb välja nagu hobune. Aga ta ei ole tavaline hobune. See on siin selge, kes? See on ükssarvik. See on loom, mis on hobuse sarnane.
õudne ja võitmatu. Kõrvade vahel on tal suur sarv, keha on vaskne ja sarves omab ta kogu jõudu. Ja kui teda taga jätakse, siis jookseb kõrgusesse ja hüppab alla. Aga see ei kahjusta teda. Sõbrannad või ütleme, paarilist tal ei ole. Ta ei paaritu, elab üksinda. Ja elab täpselt 532 aastat. Aga siis mere ääres ta viskab maha oma sarve ja sellest kasvab välja uss. Aga sellest ussist kasvab siis üks sarvik. Kõige nagu liblik tsükkel. Aga vanaloom ilma sarveteta on nõrk, orb ja sureb. Nii, see on siin üks. Aga see on veel huvitavam loom. See on veetäkk või veehobune. Veehobune, seal ta on lihtsalt hobune, aga tavaliselt ta on keerulisem loom. Merehobu. Siin ta on Pompei freskost, seda nimetakse läbi joonistus. Ja? Freskol on üsna ähmane. Nii. No, ta on kreeka keeles siis hypokampos. Ta on hobune ja samas ka veekoletis. Tal on kas mao või kalasabas. Saba. Nii, siis see on Pompeis, aga see on Vana-Vene miniatüüril. Nii, Agnets. Agnets on enamasti lambatall, aga tal on hästi mitu tähendust. No, esiteks ikonograafias ta on Kristus. Mäletate evangeeliumist, Jumala tall, kes võtab maailma patud, see on Kristus. Ja need talle, tihti peale ikoonidel ta on lihtsalt Kristus kujutatud tallena. Aga meid huvitab praegu ta lambana. Ma ei tea, kuidas see on näha, aga siin te näete, et ta on pigem hobuse tüüpi. Ainult, et karvane, tal on kaharad karvad ja nimbus. Ja tavaliselt ta on kas mäe või künka otsas. Kuid on olemas ka vale tall. Kahjuks ma ei leidnud head pilti, aga see on jubeloom. Ta on laiguline, täppiline, tal on pikad küünised ja pikk saba ja suured ambad. See ka saatanlik. No, see ei ole ainult vana vene ikonograafias. Saatan Baphometi nime all on tavaliselt kas soku või suure oinana. Ei, kas oinas on lammas? Võib-olla, jah? Või suure oinana, aga sellises sarvedega jube. Vot see on see vale tall. Kuid see lammas ei ole ainult Agnes, aga võib-olla ka Agnus. Agnus on üldse väga huvitav loom. Ta on loom ja samas taim.
ta kasvab välja seemnetest, seemned on väga suured. Tavaliselt need saadakse kuskil Indiast või Araabia maades. Ja siis need külvatakse ja siis ta võt, kasvab niimoodi sealt välja. Te saad aru, et see Agnes ja Agnus on sama päritoluga, see nimetus. Aga võt, loomades on teatud erinevus ja see Agnus ei ole kunagi see Jumala tall. Nii, siis hästi palju tähendusi on loomal nimega aspid. Ka kreeka aspis või aspida. Üks sulg on seal ülevane. Nii, tihti see on lihtsalt madu. Apostlite tegude raamatus Paulus kogub hagu lõkke jaoks ja seal sees on aspid, siuke nagu oks. Ja kuna ta ei ammusta, siis need reisikaaslased mõtlevad, kas Paulus on hästi püha inimene või vastupidi neetud, et isegi madu teda ei ammusta. Nii, aga nii, siis ta võib olla tavaline madu, aga võib olla ka merekoletis, meremadu. See meremadu on palju suurem kui tavaline madu. Aga siis, nagu kolmas variant, on lendav madu. Lendav madu, see on jällegi läbijoonistus, aga mitte freskast, aga miniatüürist. Siin on oluline see, et tal on rõngakujuline saba, aga keele asemel on nool. Ja see on hästi vastusesult, sest ta salvab keelega, mitte ammastega. Nii, aga on olemas ka selline aspid tähenduses kurtmadu. Need on juudid. Jeesus õpetas neile õiget õpetust, aga nemad kurdid. Panid kõrvad lukku, ei kuulanud. Ja võt, sellepärast neid nimetakse kurtideks aspidideks. No. Siis veel sellised olendid nagu Alkanost ja Siirin. Need on paradiisilinnud, ehkki Siiriniga ei ole nii lihtne. Nii, siin on see Alkanost, see on Siirin, see on palju hillisem, see on 18. sajandi lubok. Aga tekstid on, nii siis siin on ptitsa raiske Alkanost, ptitsa raiske Siirin. Nii siis paradiisilind Alkanost ja paradiisilind Siirin. Alkanost, nimet on paradiisilinnaks, aga tegelikult ta paradiisis elab, ta elab paradiisi lähedal. Kui inimene satub selle lähedusse, siis ta kaotab kogu oma mälu. Ja kaotab kogu oma patuse hinge ja on täiesti puhas. Ja sellisena võib juba paradiisi minna. Nii et midagi nagu puhastus tuleb ta tavalisse Alkanost. Siirini kohta on vähem detaile teada, aga on selge tema... kes on Alkanost? See on... Kreeka Alkyonist. See oli Eol oli tuul, ja üks tema tütardes. Aga tema oli ka jaalind. See Alkanosti kohta on teada, et tema muneb talvel. Eesti keeles ka on olemas selline lind nagu jaalind, aga jaalind ei mune talvel. Millegi pärast
Ja, vene keeles ta on zimarodak, et ta talviti sünnitav. Aga see ei vasta bioloogilisele tõele, kes hoolib sellest. Nii, aga süürin on veel palju lihtsam. See on süreen. Need on need olendid, mis eksitasid meremehi ja ka Odysseust. Nii, ta on üldiselt paradiisilinn, aga on ka variantid, kus ta on põrgulinn. Olt nagu see Agnes võib olla hea ja võib olla ka halb. Nii, arvaga ära, mis siin pildi peal on. No, ma arvan, et keegi ei saa arvata. Mina ka poleks siialgi. Äkki, me ei saa aru, kes need loomad on. Aga vähemalt, mis siin toimub? No võiks arvata, et see sööb seda. Aga see nii lihtne ei ole. See on jenundr. Sellist looma vene keeles ei tea, see on praegu võdra. Salbas ja krokodil. Okei. Okay. Kas krokodil, siis see on see krokodil, kas ta sööb sarnas? Teps mitte. Niisiis, krokodil on saatan. Aga sarnas on Jeesus. Ja see on episood kristlikust traditsioonist. Risti löödud ja surnud, läinud surmavalda. Otsa, Jeesus läheb surmavalda. Sarvas ronib krokodili sisse. Üldse on mitte ainult loomade kujud, aga loomade mastaabid on tihti väga imelised. See kobras. Üldiselt, nagu sarmas ja kobras, need on loomad, mida kõik nägid. Ja? Aga kobras on tavaliselt kujutud mingisuguse karu ja pantri vahepealse loomaga. Hästi suur ja kiskija. Nii, kes see on? Üldiselt siin on kirjas. Suon. Elevant. No, need kifad on päris realistlikud. Või teine oli elevant. Ma ei tea, kas teil on näha, et mulle väga meeldivad need küünised siin varvast. Küünised või küüsised? Küünised. No, nii. Siin on selline rahva etimoloogia. Vene keeles suon on elefant. Aga võt see, mida ma praegu teen, on prisvanitsa. Ütleme, elefantimine. Ja ma arvasin, et see on mingisugune hiline rumalnali, aga juba vana nendes tekstides. Asja on selles, et elefanti jalgades ei ole põlvi. Ja ainuke asja, kuidas saab puhata, et ta siis kuskil toetub. Ja? Nii siis, elefanti loomus aga on selline, kui ta kukub, ta ei saa üles tõsta, kuna tal ei ole põlvi. Aga kui ta tahab magada, siis tamme najal magab.
kes tahavad teda jähimehed, kui nad tahavad teda püüda, siis ootavad, kui elefant jääb magama ja siis lõikavad, saevad seda tamme maha. Ja siis elefant kukub ja hakkab karjuma. Ja siis tulevad teised elefantid ja ka kukuvad. See on füsioloogi. Ta nutab ja karjub ja haastab. Nii et elefanti püüdmine on üsna kerge asi. Nii. Samas me näeme, et juba 13. sajandi selles katedraali reliefis elefant on väga realistlikult kujutatud. Nii, veel kord sellest seina najal magamisest. Ma jätsin ka kirikuslaavi keelse. Teksti, aga et inimese tähendab, see on väga huvitav tekst. Üsna vähe koopiat on säilinud. Aga idee on selles, et inimene, tähendab, idee on üsna moodne, et inimese ja looma vahel ei ole mingist läbimatut piiri. Ja kui inimeselt mingisuguse midagi ära võtta või rassitsiinia, siin nägi läbi lõigata, ma tõlkise saad tükeldamiseks, siis ta muutub mingiks loomaks. Nii, võt, kuidas inimene muutub elefantiks? Elefant omab ilma põlvedeta jalgu, magab seinale toetudes. Nii pole ka inimene, kes siis on ta ees laisalt. Nii on ka inimene, kes siis on ta ees laisalt kummardab ja seinale toetub, mitte inimene, vaid elefant. Nii siis, kes kirikus ei kummarda Jumalat, aga seal õigeusu kirikust mingisugust istmeid ei ole ja Jumala teenistus on pikk, kes ei kummarda, aga see niimoodi toetab seinale, see kaotab inim loomust ja temast saab elefant. Üldiselt hinduistlikus süsteemis elefant eksaamine on inimese suurim unistus, aga mitte kristlikus. Nii, üks oluline sužee loomade kujutamiseks on Noa laev. Ja siin Süüria 6. sajandi miniatüüril me näeme väga realistlikult kujutatud loome. Aga laev on kujutatud mingisuguse kodada. Ja sealt nad kas liigume või niisama magame, elevandistume. See on üsna tavaline, see on mingisugune tekst ja siin on marginaalides miniatüürid. Kõik loomad on paarides. Igast loomast on paar, see on Noa laevas. Järjekordselt selline bioloogiline ja pühakirja illustratsioon. Aga siin näete, siin kalurid püüavad kalu, aga siin kala püüab inimesi, kes põgeneb tema eest. See on profet Joona, juba siin ta on pühak, ja teda mingi vaal merekoletis neelab ja siin laseb lahti. Nii. Siin ma ei küsi, kes see on selge, see on jänes. Suurt hammast, sest jänes kõige tavalisem loomaga. Sellised hambad ja sellised küünised ja ronib tihti puutsa. Nii. Telčas von, mingi
telch elephant, ja, Wellbluder pardus. Wellbluder pardus, ticht an licht Wellblut. No, se on selga on selga, se on kamel. Wellbluder pardus. Aga telcheslon on kalkirjak. Sake tot taks. Ja, mulle väga meeldib, et tema varbad. Nii, ja lõpetuseks selline asi, mida mitte keegi ära ei arva. See on isegi selle saarma ja krokodiliga võrreldes palju kummalisem asi. No, võiks arvata, et see on siin inimkuju, mis on mässitud punasse riidesse. Aga tegelikult see on pääsuke. Müstiline loom. Nii kus juures võis olla ka selline pääsuke. Milles sina see on? Ja see on nimelt Georgi Pisidase šestadnevist kuuspäev. Seal on ja enne kui ma ütlen seda, ma ütlen natuke üldisemalt, et kõik need tekstid on ühelt poolt nagu naturalistlikult, teiselt poolt moralistlikud. No vaat, selle elefantiga oli juba selge, et mis inimest saab. Aga vaat, kui me loeme Vasili Suure või Johannese eksarhi kuues päevas pääsukese kohta, siis seal on selge see, et pääsuke on nagu hing. Ja üks põhiline omadus, mida pääsuk teeb, on see, et ta teab vahendeid, kuidas ravida pimedust või üldse silmahaigust. Ta ravib, ta taastab nägemist isegi oma poegadel, kellel on silmad välja rebitud. Selleks on tal spetsiifiline rohi, taim. Ma arvasin, et see Eesti taim pääsusilm on kuidagi sellega seotud, aga mul ei õnnestunud seda seost leida. Aga paljudes keeltes on ka selline taim, mida nimetakse Helidoniaks, kuna Helidon on kreeka keeles pääsuke ja selle Helidonia abil ja rääkides spetsiifilise pääsukese sõna, ta ravib neil pimedust. Aga veelgi enam, ta talvel pääsuke sureb ära. Sureb ära, aga siis ta teab mingit sõna, millega ta äratab ennast surmast üles. Nii, mis siin on kujutud? See on pääsuke enne seda, kui ta ajab ennast selle pääsukese sõnaga surmast üles. Nii. Võt ja nagu Georgi Pisidas peatük pääsukesest, mis on muuses värsides. No, kogu tema see traktaat on värsides. Ütleb, et nii ka inimene, kui ta teab seda pääsukese rohtu ja pääsukese sõna, siis ta saab ravida silmi ja teades pääsukese sõna, ta saab ennast surnust üles tõsta. Ja siin on huvitav, et erinevalt teistest traktaatidest Georgiasel puudub igasugune moralistlik või teoloogiline taust. See on puhas selline teadus. Võt. Sa pead teadma seda rohtu, pead teadma seda sõna ja siis sa ravid silmi ja ärkad
survast. Ja selle optimistliku noodiga me täna ka lõpetame.